Tervist, head sõbrad, on nädala kommentaari aeg. Masside, harjumuste ja arvamuste teadlik, organiseeritud ning mõistlik manipuleerimine on demokraatliku ühiskonna oluline osa. Nendest, kes manipuleerivad ühiskonna nähtamatut mehhanismi, moodustub nähtamatu valitsus, mis on tõeline valitsev võim meie riigis. Meie meeli vormivad, meie maitseid kujundavad, meile sisendavad ideid ja meid valitsevad paljuski inimesed, kellest me pole kunagi midagi kuulnud. See on loogiline viis, kuidas meie demokraatlik ühiskond on kujundatud. Nii kirjutab avalike suhete ja propagandapioneeriks peetud Edward Bernays, 1928. aastal ilmunud ja tänaseks klassikaks saanud teoses Propaganda. Bernays lähtub eeldusest, et massid on irratsionaalsed, kantud karja instinktist ning ainus võimalus sellises olukorras ühiskonda koos hoida on nende süstemaatiline manipuleerimine ühtlustatud maitsete, ideede ja hoiakute kaudu. Peatükkust käesoleva kommentaari avasõnad pärinevad kannab pealkirja kaose organiseerimine. Bernays jätkab. Jääb faktiks, et peaaegu kõiki meie igapäevaseid ettevõtmisi, olgu poliitika või ärivallast, pärinegu need sotsiaalse käitumise või eetilise mõtlemise alalt, domineerib ja suunab väga väike grupp inimesi, kes mõistavad masside mentaalseid protsesse ja sotsiaalseid käitumismustreid. Nemad on need, kes tõmbavad niite, mis kontrollivad avalikku meelt ja arvamust, köidavad kokku vanu sotsiaalseid jõude ja loovad uusi vahendeid, millega siduda ja juhtida maailma. Sitaadi lõpp. Väike grupp, mis kujundab ühiskonda, teeb seda Bernaysi hinnangul tänu oma loomulikele eeldustele ja sotsiaalsele positsioonile. Oluline on tähele panna, et Bernays ei räägi seda kõike mitte hoiataval, vaid heaks kiitval toonil, mis konstanteerib juba 20. Lõpus levinud olukorda Lääne ja eelkõige Ameerika ühendriikide demokraatia praktiseerimisel. Engineering of consent, mida eesti keelde võiks tõlkida kui koosmeele meisterdamine, on tänapäeval aktuaalsem kui kunagi varem. Poliitiliselt korrektne arvamustööstus, mille takti on vähemalt senini määranud korporatiivsed väljaanded nagu New York Times, Washington Post, CNN ja BBC, meelelahutustööstus, tohutu avalike suhete masinavärk ja poliitiline establishment koos nende selja taga oleva globaalse rahandus- ja tööstusoligarhiaga moodustavad selle süsteemi välise osa. Selles kontekstis on hea tsiteerida Eesti Päevalehe 30. Novembri juhtkirja eelmisest aastast, kus vanameedia kriisi haripunktis anub väljaanne kõigepühama demokraatia nimel lugejatelt usku oma artiklite tõesusesse. Tsiteerin, meedia aitab rahval valitsejaid ohjes hoida ja otsustajatel olla elanikega dialoogis, tõdeb leht. Tegelik olukord on aga täpselt pöörd võrdeline. Meedia aitab valitsejatel rahvast ohjes hoida ja otsustajatel dialoogi etendamise kaudu sisendada rahvale seda, mida nad peaksid igatsema, mis on hea ja paha, lubatud ja lubamatu ning millistes raamides on sobilik ennast väljendada. Ent paljudel kordadel jääb kommentaaride haardeulatusest välja selle süsteemi kultuuriline sisu, millest õigupoolest Bernays nendes sitaatides räägibki ja mis kujutab endast meile kõige lähemal olevat võimuinstrumenti. Väärtuste, hoiakute, mõtete ja isegi tunnete maailma. Me räägime kultuurilisest hegemooniast, mis loob enda ümber fluidumi, kus inimesed elavad, mõtlevad ja tegutsevad. Kui suurelt osalt oleme meie ise, meid ümbritseva keskkonna toode, kui mitmetes punktides oleme juba kapituleerunud valitsevate hoiakute ees, millisel määral on meid ümbritsev väärtuste ja hoiakute fluidum saanud meie enda vereringi osaks ja milline peaks olema vastumürk nakatunud organismile. Need on küsimused, mida iga konservatiiv peab endale tänapäeval eelkõige isiklikult esitama. Ärgem unustagem, et valitseva kultuuri vaimsus on kõige vahetum võimuinstrument, millega Bernaysi tsiteerides nähtamatu valitsus meie intiimsusesse tungib.
selle võimu ikkest vabanemiseks on vaja isiklikku läbikatsumist ja kui vaja, siis ka otsustavat meelemuutust. Mina olen Markus Järvi, Objektiivi toimetaja.